A curu. Oi. E mavoa taucoko tu a duru na tu. Emeni. Emeni. What is your motive? What is your motive in serving God? Ni ko sa qarava na Kalou, kaya na iVola Tabu, ni ko sa torova na Kalou, vakabauta ni sa bula ko koya. You don't care what the people say. The lies of the devil will remain the lies of the devil. The people can talk until the cows come home, but I will never shut my mouth. I will never sit down because Jesus. So vei ira na talatala qase da mai tu qo. O, e murimuri. Qai takoso na liga ni Kalou. Sa mai maopo tu ni qo. Au mai taura kina noqu form 6 i Ratu Sukuna, se yacana kina university entrance. Au sere mai na cell mai Nausori, au mai dabeca noqu veitarogi, au lesu tale, lesu tale na cell. Ni ko lako na cell Nausori, iko via raici ira taubale tiko na footpath. Iko na deva cake na ka ni ka, katubaleka. Ke kaukaua tu ni yamu ke sasara. Dua na vaqo, dua na vaqo, dua na vaqo. Koya tu vinaka i tuba. Ka vei koya tu ka sa mai. Hey! Praise the Lord. Praise the Lord. Era qai sotava na rosi ni Saroni. Emeni. Kei na votona ena siga oya. Era dau raica tu ga na rosi ni Saroni. Ia na siga oya, era raica na rosi ni Saroni, era vakila na voto ni Joni. Na gauna wilika tiko kina na ka vei nikua na lesoni ya. E so na gauna era ka. What's your motive? Amen. Dua tamani veisapalaki vakaitamera, volai tu ni Volatabu. One man against plus 200 people. Nobody dare to stand before him. And that is the other side of Jesus that most Christians, they don't know. Amen. Try to know the God that you serve. Anything about him and his name and the worship. Kua ni taura vakamamada. God allow you to face that so he can see how you respond. Ni ra via vakoti koya, era via kuitataki koya, sa rauta, a vadua ga, rauta. Don't allow it to happen in your time as a Christian. Vakasausau mada vua na Turaga. Voleka sara ni tou sega ni lako na kena ikarua. Au sa tara ga na kena ikarua. Sa na rauti keda na siga nikua. Emeni. Kaya mai, emeni levu. Kaya vei keda na iVola Tabu, na dau lomana na ilavo sa vu ni ca kece ga. Wasea e dua na italatala qase, nodratou koro sa caka tiko kina volitaki o ira na gone yalewa. Mai Tailevu North. So tale ga na koro qo sa caka tiko na volivolitaki. When you allow the barbecue in the church, when you allow the centerboat, we don't trust in the word of God. We don't trust in tithe and offering. We don't trust that the word of God can do what we cannot do. The result will happen somebody down the line. Amen. Amen. Dua ga na ivunau ena 2010 se 2009. Oti vakadua na dau lako tu i gaunisala. Sa lako tu e dua na truck vakaitamera in aid of a church building. Sa qai tarovi ko ratou a Hindu, ko ratou a Musulamani kei ratou taucoko tu a tatau lotu. Ni sa qai vakalomaloma. Se va. Lako tu i na mai Suva. 5 cent, 1 cent a vote, $1, one square. Au vakasamataka ni tu lako mai Suva. So na cauravou, dua na isoqosoqo lotu levu ni Penitiko i Viti. Au tukuna, cava tou cakava tiko, senta vote, e vava. Qo mo solia talatala, mo solia qo, ena qai tikitaki, $1 dua na box. Oi. Kemudou mai vei? Mai dua na vanua mai Nausori. Nomudou italatala, tukuna sara mai na yacana, au kila. Se tiko tale ga nikua. Vakamosulu tiko nikua. Au vukica na nodratou senta vote, au vola kina, Pastor Atu. My number is 99923, 9992313.